¿Qué rollo, compas? El día de hoy nos llegó un Nissan Sentra 2007 para un cambio de las balatas y zapatas. El día de hoy estamos haciendo ese respectivo cambio. Como podemos ver, ahí ya quitamos el disco y las balatas y las tenemos por acá. Aquí tenemos las balatas viejas y los discos viejos. Vamos a mandar a tornear los discos y también vamos a quitar los tambores de la parte de atrás. Estamos ahorita manejando muchísimos servicios de suspensión, de frenos, de mantenimientos para que se vengan a hacer su servicio. Recuerden que puede cotizar cita con nosotros por medio de Facebook, Instagram o WhatsApp.